Югыд би, мича паськӧм, ныв-зонлӧн талун гаж. Быдлунъя кадӧ тайӧ гырысь классын велӧдчысьяс. Сӧмын тайӧ рытӧ эзысь нэм петкӧдлысьяс. Кадетъяслӧн бал — военнӧй традиция, мый пансис кадетъяслы медводдза велӧдчанін восьтігӧн. Полонез, мазурка, кадриль, вальс. Талун школьникъясӧс йӧктӧм ичӧтсянь оз велӧдны. Та вӧсна бал кежлӧ дасьтысисны дыр да кывкутӧмӧн. Мы очень долго готовились, это было тяжело, потому что многие танцы мы сначала не понимали, как танцевать. Вот. А потом, когда поняли, было легко, весело, интересно. Классно. Не знаю, мне все было легко. Иногда приходилось ей помогать, когда она что-то не понимала. А так все прошло довольно гладко. Было достаточно интересно, но местами очень сложно, из-за того, что вот я в первый раз танцую, очень непонятно. Я к танцам даже не приступал ни разу. Я ни вальс, самый обычный квадратик не умел, так что начинал все абсолютно заново. Я научила. Да, она. Сосногорскын бал нуӧдӧны сизим во нин. Таво выпускникъяс чукӧртчисны 26 гозйӧ. Воисны тшӧтш и Ухтаса велӧдчысьяс. Узнали очень много всего интересного, в особенности, какие танцы раньше были и, в принципе, как это происходило раньше. Да, познакомились с многими новыми танцами, про которые некоторые даже и не слышали. Для того, чтобы они общаться начали каждый год. Нуӧдам бал челядьӧс ӧтувтӧм могысь быд во. Мед бура асьсӧ кутісны, мича восьлалісны да тӧдісны история. Мероприятие помасигӧн жюри индіс медбуръясӧс сизим номинацияын. Ныв-зон бура вермасисны ӧта-мӧд костын. Сегодня настоящий вечер танцевального искусства. Талун артмис йӧктан искусство рыт. Ставыс зэв нимкодь, бур мероприятие. Это нужно, потому что это... Тайӧ колӧ, сы вӧсна мый тайӧ миян культура, духовность, мый отсӧг колӧ быдтыны миянлысь челядьнымӧс. Миян кадетъяс и мукӧд велӧдчысьяс велӧдчӧны бальнӧй йӧктӧмӧ, и со кутшӧм бур артмӧ. Ильдар Махмутов пасйис: колӧ сӧвмӧдны тайӧ туйвизьсӧ, тӧдмавны история, чайтыштны асьтӧ Пушкин, Толстой да Чеховлӧн гижӧдъясысь шӧр геройӧн. А тайӧ рытыс, дерт жӧ, коляс том йӧзлӧн паметьын. Ксения Мишарина, Ольга Коняева, Андрей Калиничев, Павел Дурников, «Юрган» телеканал, Сосногорск.